Миллетлигибизни тас этмедик азапда, джокъду бизни джояллыкъ. Артыбызда тогъузду топчу, ол джолну тохтатмай. Джашы, кандидат на главу КЧР, кесибизни элчибиз, къарнашыбыз, сюйген адамыбыз. Мен айтырым, бек иги адамла, Аллах минг берекет берсин, ма былайда доверенный лицосу Алиланы Сымайылгъа сёз беребиз. Сыйлы джамагъат, багъалы элчиле, бюгюн былайгъа Борис, Тебзелени Сафарны джашы Борис биринчи келеди да, сизге тюберге. Муну келгени бла Аллах элге, джерге игилик, тынчлыкъ, рахатлыкъ берсин. Кёллеригизде иги муратланы Аллах берсин. Джамагъат, биз ма 25-инде, Аллах айтса, гитче къралчыгъыбызгъа башчы сайлайбыз. Аны сайлагъан бла бирге, мен ангылагъаннга кёре, биз джазыуубузну сайлайбыз. 4-8 джылгъа джазыуубузну сайлайбыз. Сиз билесиз аны. Мен ма бу джашны юсюнден бир-эки сёз айтыргъа излейме. Бюгюн турады. Мындан ары барсакъ, къармалыб къалырбызмы миллетибиз? Аллах сакъласын. Джерибиз атылыб къалырмы деб, ма ол къоркъуу бла келеди ма бу джаш, ма бюгюн, ма бери. Ма аны эсигизде тутсагъыз, ангылатсагъыз элге, джууукъгъа, тенгге, миллетге, мен бек разыма. Борисни сайламай къойсакъ, Борисни... Мен ма былайда ёсгенме, Акъ-Къалада, хурзукчума. Кёб джашауум, кёбюсю мында джашагъанма. Бу бир 6-7 джыл Москвада тургъанлы. Мен ма бу элни да уста билеме. Джерибизни да, республикабызны да бек аламат билеме. Ма ол затны эсигизде тутуб, джамагъат, сайлаугъа баргъан кюн иги сагъыш этиб, бюгюн кими аракъы чачад, кими ун чачад, кими ма былайда 20 джылны ичинде газ тарталмай туруб. Как мы есть. Айтады, угъай, миллет аз тюлдю, кандидатла кёбюрек болгъанла да. Аны бла болурму? Сымайылгъа, Алийланы Сымайылгъа, Ибрахимни джашына да разы тюлме. Борис бу элге биринчи кере келеди деб алай айтады, ётюрюк айтады. Бу элни ичинде, бу элни адамлары бла бирге ёсгенме мен, ол себебли кесими элимди. Борис, Къумушха нек бармай тураса деселе, угъай, Къумуш эл кесими элимди деб, мен да алай джууаб этиб барайым. Къумушчула кетерик тюл деб алай айтыучанма мен да джёнгерлериме. Кандидатла кеси да кёбле, тогъуз къарачай кандидат барды. Къарачайны къоркъуун мен бир ангылайма, кесими да андан уллу къоркъуум джокъду. Аман болса да кесибизники болсун. Хотя бы бара баргъан заманда кесингча къарачайча сёлеширге аллай мадарынг боллукъду. Ол себебли айтама да, кесибизни адам болсун, иначе я просто не воспринимаю деб, аны къайда да айтама. Администрациягъа тюбегенем. Президент, уллу президент администрациясына, правительствогъа, кёп адамгъа тюбегенем. Рамазан, Абдулатипов Рамазан энди бизни миллетни айырып сюеди, хаман салам айтады. Тюнене чыкъгъан газетде да бек уллу салам айтып къарачай миллетге. Ай, жамагъат, сакъ болугъуз, сакъ болугъуз, биринчи кере ёмюрюгюзде. Биринчи кере ёмюрюгюзде кесигизге власть аяргъанлай мадарыгъыз барды, ол мадарны в обязательном порядке используйте деп, бизни газетде интервью берип, анда жазады. Миллетни къоркъуун ангылап этип, тюбеген да этгенме, Хубий улу болсун, Семён улу болсун, ол жаш адам болсун, Боташланы, значит, Осман, ол да узакъ адам тюл, шукур Аллахха. Москвада тюбеген этген эдик январьны аягъында. Ай, энди тюбеген да этейик, ортабызны айырайыкъ деп. Тюберге керекбиз дегенимде, бири, значит, огъай, Москвада ишим кёпдю деп, ары бурулуп кетеди. Бири да, значит, не вижу смысла в такой встрече дейди да, алай айтып къояды. Айтама да, бюгюн, бюгече да, баш кюнде, Аллах айтса, кесими хорлатмам. Бери келеме деген заманда, бери келеме деген заманда, къарт да келген эди, жаш да келген эди, кёп адам излеген эдиле, Борис, келмеймисе деп, кёп сагъыш этгенем, кёп тергегенем. Ол себепли жёнгерлерим бла да оноулашып, аланы да ыразылыкъларын алып, ай, энди закондан, значит, не ары, не бери, бир да братламгъа, значит, тепмейди этгенинг деп, аны да эшитип, аны бла келгенме, жамагъат. Ол себепли къоркъуп, миллетни жашауу жашаргъа керекди деп, жангыз мен излеген олду. Бюгюннге дери ма къартла таныйла Сапарны, Сапар ёмюрюнде урларгъа юйренмегенди. Мен да, шукур Аллахха, 29 жыл толгъанды меннге да февралда. Бюгюннге дери къоркъа да юйренмегенме, урларгъа да юйренмегенме, бюгюнден ары да сёз береме юйренмезге. Немеде, Малокарачайда бек уллу митинг болады. Митинг болады да, кёп адам, тамам кёп адам жыйылады Учкекенде. Стадионда жыйылгъан эдик, ма мында жыйылгъанча. Сора муфтийибиз Бердиланы Исмаил меннге энди саугъагъа Къоран береди. Ол заманда ол Къоранны да къолума алып, ант этгенме, бюгюннге дери. Жамагъат, таза власть болмаса, энди сёз ючюн, Къумуш эл айтама да, кесим элим. Алайда Къурман кюн къабырлагъа барабыз да, былайда, знаешь, атамы эки туугъан эгечи, таныйсыз. Асылханны да, Сюйдюнханны да. Да мен мында танымагъан ким барды, ол мени поколением жашла барла да, немеге бирге-бирге, знаешь, ол шаптылны урлай кёп айланнганбыз. Алайда, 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 тамам былай бир аламат жумдурукъча аллай шаптылны ёсе эдиле да, ол кирпичный заводха. А энди ол кирпичный завод деме, ол дом Павлова болгъанды да къалгъанды Сталинграддача. Оюлуп. Былай кёрсенг, жюрегинг ауруйду. Неда, сёз ючюн, ма былайда суу кес дейле, къаллай бир адам иш да табып, кеси кесин да, юйдегисин да кечиндирген эте эди. А ол да кеси да федеральный бюджетни ачхасы бара эди ары. Тогубуз жетмейди, электроэнергии не хватает деп алай хапар айталла, бир да бири къалмайды. Къаллай бир ачха урланнганды алайдан. Нек ишленмейди ол? Бюгюннге дери, къайдам, энди Къумушну тамамлайгъа да газ жетмеген. Ол жанындан барды газчыкъ. Алайда мени тётяларым къууанып хапар айтхан эдиле, ма газ келди, кюн тийди бизге деп. Так вот, айтама да, энди проблемалары бир да кёпдю. Тамам кёпдю. Вор должен сидеть в тюрьме деп, аны тюз айтханды ол бир киногерой. Ишлейме. Ол себепли ма былай миллетге ачха да, бошха да, аракъы да, къышхыр да чачарча, ол мени къолумдан келген зат тюлдю, жамагъат. Ол подачкады, бир кюнню ичине подачкады. Алайдагъыда айтама, чача эселе, алыгъыз, сизден урланнганны чачалла. Алай ол жетген кюн 25-инде жангыдан, знаешь, энди башыгъыз бла голосовать этмесегиз, сагъыш этип, сагъыш этип, терен чёп атмасагъыз, бир да къоркъмагъыз, 26-сында 1000 къат этип алай къайтарлыкъла бюгюн чачханларын. Ол себепли, жамагъат, айтама да, айтама да, энди эл-элге бир да кёп айланама, трудовой коллектив. Гелген ма биз ма мындан хапар бизге сюебиз ма Ачханы юсюнден. Он расстрелял это. Ол биринчиси. У него была возможность выйти к тому же президенту с отставкой, с рапортом об отставке. Он этого не сделал. Ол аны эталмады. Экинчи миллет. Экинчи миллет къатыныны миллетиди. Аллах ючюн, ол сёзге айып этмегиз. Чечен миллетди. Экинчи миллетге да мадары бар эди аны генерал Громовча отставкагъа берирге. Ол ол заманда да Атам, джашау къыйын болгъанды, мындан ары къалай этеригибизни да билмейме деп, алай джазгъан эди деп, оправданиягъа ол къагъытчыкъны джазалла. Генерал Громовну отставкагъа берген рапортуча бир рапортну бюгюнлюкде миллетни аллына табалмады. Тёртюнчюсю миллет. Генерал Семёнов с клеймом вора ишден кетди. С клеймом махинатора вертолётных дел ишден кетди. Нек кетди? Ол бизни миллетибиз эди всё-таки. Алай болса да, аны бетин джуугъан ма бу джашла элле. Бу джашлагъа бюгюнлюкде кесине тап болгъаны ючюн не аманны да къуяды. Пресс-конференцияла этген элле Москвада. Выступлениела этген элле, в защиту тургъан элле была, бу джашлагъа. Ма бу, Аллах разы болсун, предпринимательди. Ишлейди, кюрешеди. Алай болса да миллетге ишлемейди, джамагъат, ол кесине ишлейди. Миллетге ишлерге 3 джылны представитель Карачая болуп турады ол при президенте. 3 джылны ичинде не игилик келтиргенди? Кесине игиликле этгенди. Миллетни сагъышын этигиз. Тюз выбор этигиз. Баргъан сагъатда тёгерегигизде адамларыгъызгъа, аталагъа, аналагъа, эгечге, къарнашха ангылатыгъыз аны барысын да. Кесигизни алдатмагъыз. Хоть бир кере бир тюз атлам этейик, джамагъат. Аллах разы болсун, сау болугъуз. Джамагъат, къумушчула. Аллах. Энди ма бу джаш, акъыллы джаш, окъугъан джаш, иги джаш. Биз муну чындырмайыкъ. Ишлеген миллетбиз. Ишлеп, аны да бек джарыкълы этерча Аллах этсин. Бориске голосовать этебиз, сау Къумуш. На мой уровень установите. Бюгюн алгъышлайма. Ата-бабагъызны джеринде окъутхан сабийлерими, эм да устаз тенглерими атындан. Сиз, сыйлы джамагъат, бюгюн биз аз джыйылгъанбыз, кёп джыйылгъанбыз деп айтыргъа болмайды. Бюгюн бизни тазалыгъы уа Кавказ тауланы къарындан эсе тазады. Аллай сыйлы адамны биз сыйлай билирге керекбиз. Биз аны къонакъча кёрюрге керекбиз, джамагъат. Сайлау кюн, 25-чи апрелде сизни бла киши къалмайды кабинада. Кеси кесигиз бла къаласыз, сыйлы джамагъат. Башыгъыз бла ишлегиз, джюрегигиз бла ишлемегиз. Хар чёп бизни судьбабызны решать этеди. Тамблагъы кюн джашауубузну тууралайды. Тамблагъы кюн джашауну уа Борис Сафарович этерикди. Бу джаш айсберг в бушующем океане. Къалгъанла уа гитче чабакъчыкъладыла аны къатында. Келигиз, джамагъат, бирден чёп атайыкъ, бу бизни элибизни джашыды. Тилеп айтама, Борис Сафарович, сёзюмю тамамлай, сизге теджейими. Ларны бири келгенде барыбыз аягъа джыйылгъанбыз. Бюгюн сизден тилерим, джамагъат. Къарачай элде мындан багъалы, мындан онглу Биз фашистни сабийлерибиз, фашистни аталарыбыз, аталарыбыз фашистле бизни. Сиз фашистлеге чёп атарыкъсыз. Нет, мени ким атакъ деп сорады. Кимден ол фашистле десем, бывшие коммунисты, дейди. Ол жашны атасы Азияда мени окъутуп тургъанды. Мен аны учителиме, то есть ученигиме Сапарны. Аллах анга сюек саулукъ берип, жашаууна жашау къошама деп айтмайма, Аллах буюргъан жашауун чырмаусуз жашаргъа Аллах буюрсун. Генерала Семёнова только и делает, что критикует вас. Да и сам Семёнов, почему вы молчите, или вы чего-то ждёте? Не Семён улу къарнашымдан, не башха адамдан, шукур Аллахха, бюгюннге дери къоркъмагъанма, бюгюн да къоркъмайма. Мен къоркъгъан уллу Аллах, атам, сыйлы къартларыбыз. Аладан сора бир да бир адамдан да, бир да бир затдан да къоркъмагъанма. Къоркъарыкъ да тюлме, жамагъат. А неге жууап этмейме да, энди ол къарачай намысха ол келишмейди. Къарачай намысха ол келишмейди, вот аны бла мен сёз да айтмайма. Жетген жерде сыйын да кёреме. Керек болса, къайдам, энди Аллах сакъласын, аллай затдан барып къатына да сюелликме, жамагъат. А кесибизден былай бир-эки хулиган болса да, ёмюрюм анга къууаннган этгенме, хотя бы миллетни атын айтдыртды деп. А да хулиган, ызы бла къарачайлыгъа тюбейме Москвада да. Къолумдан келгенча бюгюннге дери да болушханма. И независимо кимге атсагъыз да чёпню, шукур Аллахха, не урушну, не тегин. Тилейме, Аллах аны къабыл этсин. Акбаева. Аллах разы болсун, эгечим. Вот алай жазып туралла. Вы с детства мечтали стать кандидатом. Ма быланы бири жазгъанды, ким эсе да. Ну-ка, признай болума. Хорошо, жаным? Ладно. Молодое поколение за вас, деп алай жазып туралла орусча. Я тоже за молодое поколение. Желаем вам победы, ученики 11 класса Тимур, Русик Руслан, Мурик Мурат. Так вот, энди ма былайда службада къалсынла десе, бир талай бир воинский частьны ма былайда къураргъа керек болады. Алай а, мындан бери где-то, значит, 2 жылгъа жууукълашып барады, жамагъат. Министр обороны России приказ чыгъаргъанды. Приказ чыгъаргъанды. Призывникле ол жашагъан жерлеринден узакъ болмайын, службадан да болсунла. Ол уже законду, ол законну нек толтурмайла бюгюн-бюгече да, мен аны ангыламайма. Аланы богъурдакъларындан алгъа мени къолумдан келлик тюлдю ол военкомланы. Сора келмейин мадарынг жокъду деп. Сора эм артында тиширыула чакъыргъанларында мен алгъа огъай деялмайын, аны бла республикагъа, миллетинге керексе дегенлеринде алагъа огъай деялмагъанма. Ол себепли Ольга Хасановна аны бла жазгъан болур эди ол газетде. Если уйдёт Хубиев, неужели наши деньги? Энди Аллах эл элден, эл элден. Ол билимли сабийле барып окъумчалайыкъ. Миллетибиз окъумаса, кереклисича, биз миллетлигибизни тас этип къоялыкъбыз, жамагъат. Сау болугъуз, жамагъат, Аллах разы болсун, къыйнадым сизни, сау болугъуз. Ол жангы жамагъат, къайдам, ол кир затны юсюбюзден алайыкъ, барыгъыз Москвагъа зат деп, ол сагъатда 75 000 подписни алып, биз Москвагъа барып, сёз ючюн, ол мени бир бек жанымдан сюйген бир бек темам бар. Алай болса да, ма бу Къумуш, энди къой, ант этип тургъан адам бир да тюркчю болады дейле, кёп ант этмейин. Сора ол адам не алай айтып, бюгюнлюкде Русик, молодец, Роза, Роза, Роза.